Ndineneletu ine, andineneletu ine, ndineneletu ine, Yesu ndi mfumu ya mafumu. Neneletu ine, andineneletu ine, ndineneletu, Yesu ndi loya wa maloya, ndi loya Yesu, Yesu ndi loya, eh. Ndi loya Yesu, Yesu ndi loya wa malo, ndi mfumu Yesu, Yesu ndi mfumu, eh, ndi mfumu Yesu, Yesu ndi mfumu ya mafumu, ndi mfumu Yesu, Yesu ndi mfumu, eh, mfumu Yesu, Yesu ndi mfumu ya mafumu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer, lero pa 19 December 2023, subtopic mphatso. Believer, Yesu ndi mphatso ku dziko kuno. Yohani chapter number 3 verse number 16, Baibulo ikunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapereka mwana wake obadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Mphatso. Dzulo tinali pano timanena kuti munthu achitenji kuti apulumutsidwe? Ndi chiti chimene munthu angachite kuti alowe mparadizo? Believer, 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 tisatayane. Tikukambirana za mfumu ya mafumu. Dzulo timanena pano kuti dziko lagwedezeka. Dzulo timanena pano kuti Africa yagwedezeka. Ngakhale kwa mwana wa mzungu kuli gwede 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 gwede, dzinthu dzatsika. Mfumu ya mafumu ikubadwa. Believer, tikukumbukira kubadwa kwa Yesu, tikukumbukira kuti anatibadwira, tikukumbukira kuti Khristu kudziko kuno anabadwa kudziko kuno. Dziko lonse lagwedezeka. Believer, olo bwana akhale wankhanza bwanji, aperekako bonus bwanji, ati wabadwa mfumu, akubadwa, dziko ili gwede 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 gwede. Wina sakuzimvesesa, mtima chokupweteka kwambiri. Chifukwa chani zikukhala choncho? Believer, kuti kuzikhala choncho, Yesu ndi mfumu ya mafumu, mwini chilengedwe chonse. Mitengo yonseyi ndi yake, mphepo ikuombayi ndi yake, nyanja nyanjayi ndi yake, siliva ndi golide ndi zake. Ndi mfumu ya mafumu. Nchifukwa chache pansi pano pagwedezeka. Ngakhale kumene kuli Satana kwakuchita kumva kuti dziko lagwedera. Yesu ndi mfumu. Haleluya! Ndadzulo ife timaona according ndi vesi yomweyi, munthu atani, achite chani munthu kuti apulumutsidwe? Sikujijirikanso ndi kutenga mbuzi lero, zidapanga expire. Lero sikutinso tikufunika kuti tisonkhane tikaseme chombo kuti mvula ikamagwa tidzakweremo, aa, zidadusa. Lero sizikufunikanso kuthamanga kuthawa Sodomu ndi Gomora kuti aa, moto ukamayaka ndikhale nditapita m'mapiri, aa, zidadusa. Lero chimene ife tapasidwa mwana Mulungu, tikhulupirire Yesu, tilape machimo, timulandire Yesu, timpembedze mumzimu ndi choonadi, tisiye phada. Tikatere ndiye kuti wa mparadiso watheka. Sukhala membala wa tchalichi ayi, sukhala pa udindonso aa, sikuvala bwino iyayi, sukhala pa banja sukhala olemera aa, koma kulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Dzikarere wa mparadiso watheka. Passport yolowera kumwamba ndi Yesu. Minus Jesus kumwamba kwalephereka. Minus Jesus moyo wosatha kulibe. Minus Jesus, believer, tamvera, moyo wa muyaya ndiye kuti tasemphana nawo. Muli ndi Yesu inu? Ndikunena ndi inu, ndiyamika Mbuye, mumapemphera pa mtundapo. Muli ndi Yesu? Muundziwa Yesu? Mudamulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi? Muli naye? Ati kwathuku Yesu sitimampasa mpata, tilibe naye ntchito, mwana Mariya tidamthamangisako. Ndiye mupita kuti? Ganizo lanu, cholinga chanu chimene mumasonkhana, mufuna mupite kuti? Mumadzafuna kulandira mphotho zanji ngati mwamthamangisapo Yesu pa fellowship, mwamthamangisa Yesu pa chipembedzo, mwamthamangisa Yesu? Mupita kuti? Ndikuti mupita kuti? Cholinga chanu ncha? Tamverani, Jesus ndi amene ali passport. Yesu ndi amene ali mwini mparadiso. Ngati ulendo wanu mupita kumwamba, tamverani, landirani Yesu monga mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, kulapa machimo wanu, kusiya makhalidwe anu akale, kusiya dzauhule, kusiya dzausing'anga, kusiya zokhulupirira mankhwala. Ukalandira Yesu umasiya zako zonse zakale zonse nkuyamba kuyenda muchatsopano. Yesu amakupasa mtima watsopano. Yesu amakupasa maso atsopano, makutu atsopano and zikhumbokhumbo zatsopano. Yesu amakupasa anzako atsopano. Believer, landira Yesu. Nthawi yatha, nthawi yatha. Dzulo limanena pano, kudziko kuno kuli dzimapoloroko dzachipembedzo. Ena ti mpingo wathu timapemphera kumadzulo. Ena ti aa, koma wathu timapemphera masana, ikangokwana 12 koloko ndekuti basi tonse tipezane tili pamalo. Ena ti ife koma 9 koloko. Ena ti iyayi, koma chambanda kucha chamafiri nkupezeka utafika kale. Zonse zija, believer, dzimapoloroko sidzikumpanga munthu kupita kumwamba. Tamverani, kulawira kwambiri kutchalichi minus Jesus mgahena. Kulawira kwambiri kutchalichi plus Jesus moyo wosatha. Mundimva, believer? Kaya kammapemphera madzulo, koma ngati kumadzuloko muli ndi Yesu, wakumwamba watheka. Koma kupemphera madzulo minus Jesus kumangogona, tamvera, ngati sulapa, gahena, gahena. Believer, udzapindulanji utatchuka? Udzapindulanji utatchuka ku dziko kuti udali believer, udali intercessor, ndikulu za moyo? Mudziwa, enanu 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 kugahenaku, enanu akakutchayani makofi kwambiri. Anthu amene ankakudziwani ngati opemphera koma nkapezeka nawo gahena, akakuthibulani ngati kuli dzimaduka dzanjelo, akakugendani kopsa moto uja kuphera, nkumati unkatipusisa eti. Makofi pompacha pa iwe unkati unkalalikira kwambiri, iwe unkaoneka ngati wachigwirizano, unkaoneka ngati intercessor, udatchuka kwambiri iwe ngati mneneri, ndipo upezeka kuno zedi kukakhala kukhwimana. Haleluya! Ndimati ndichite chodandaula. Mlandireni Yesu lero, mlandireni Yesu lero. Tembenukani mtima lero, za dzikozi zisakukopeni. Mulandireni Yesu lero, mfumu ya mafumu, amene ali mwini moyo. Mulandireni amene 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 amatetezera. Mulandireni iyeyi, ndiye pasipoti yolowera mparadiso. Mukanyoza Yesu, moyo wosatha kulibe. Mukanyoza Yesu, chiyembekezo cha mparadiso kulibe. Mulandireni, mpembedzeni, mulambireni, lapani, tembenukani mtima. Ambuye Yesu anena kuti kwa yense wokhulupirira, kwa yense wokhulupirira sakhalanso otayika koma akhala nawo moyo wosatha. Moyo wosatha. Haleluya. Believer, mudziwa kudziko kuno ambiri atayika, ambiri ngosochera kudziko kuno. Kusochera munthu ali pa chipembedzo, kusochera ali pa udindo, nekitayo ili pa khosi, koma ngotayika. Kuti timane kuti wotayika ndikuti akupembedza dzopanda moyo, akupembedza koma alibe ubale ndi Yesu, ndiye kutayikako. Ali pa chiudindo chachikulu kwambiri koma Yesu sakumdziwa, ndiye kutayikako. Ngotchuka kwambiri kuti ndi believer koma Yesu ndi iyeyi palibe ubale, ndiye kutayikako. Malemba onena kuti ataona kuti dziko latayika, ataona kuti dziko yalowerera, ataona kuti dziko sizili bwino, ataona kuti dziko zavuta, believer, chimene Mulungu adachita mwamba, tamvera, adamtumiza Yesu ku dziko, adamtumiza. Haleluya, adamtumiza. Ndikukamba ndi ambiri pano ngotayika. Atabusani, ndatayika, ndili kuda kukutayika uli pa nyumba pako kupembedza dzopanda moyo, ndiye kutayikako. Ena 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 ni mamemba chechiyo koma dzimankhwala, dzimankhwala mnyumba mwawo, ali pa ntchito koma ndondocha, ndiye kutayikako. Adabwera Yesu anthu atatayika, akupembedza ndi akazi atatu atatu, kutayika. Akupembedza kupanga zigololo, kutayika. Akupembedza koma ali ndi nyanga, kutayika. Akupembedza kuledzera, kutayika. Akupembedza koma mabodza litho, kutayika. Akupembedza koma sakulemekeza mabanja awo, kutayika. Akupembedza koma mzimu wachilakolako zigololo padzadza kudziko, anthu angogonana, tamvera, kutayika. Fa Yesu adabwera, adaona anthu atayika, adaona anthu atayika. Haleluya. Kansalu koyerako sikakupangise kulowa mparadiso. Kuti pali chipembedzo china sizimava samavala nsalu ya checks, savala iwo ndi white, white daily, white akazawo daily white. Tinsalu tonse tokongola masiku iwo savala kuti ndi uchimo. Mamuna nayenso nsalu, akazi onse white, white. Ena ndikulima komwe adakanizana bwanji kopa kutukwana Mulungu mvula ikapanda kubwera, white, white. Tamverani, kansalu ka white si passport ya mparadiso, ah, ah. Koma nsalu ya white plus Jesus, paradiso. Ndevu, chipembedzo china chimakonda sunga ndevu ngati Abrahamu. Amanacho chati ife ndi Abrahamu, Abrahamu, Ambuye alemekezeke. Kusunga ndevu plus Jesus ni mparadiso, koma kusunga ndevu minus Jesus zikayaka ndipo sizichedwa kukolera ndi moto, kuti kudzikayamba kuyaka ndi ndevuzo kunkhope konseku mpakana. Ii, sunga ndevu, sungaso Yesu. Amadziwa samala ndevu koma sasamala Yesu. Amadziwa samala nsalu yoyera koma sasamala Yesu. Amadziwa samala mpala koma sasamala Yesu. Amadziwa samala ndodo koma sasamala Yesu. Amadziwa samala nekitayo, samala jekete yawo koma sasamala Yesu. Amadziwa kusamala maprotocol azipembedzo, kulowa nthawi yakuti, kupemphera kuyang'ana kumadzulo, kugwada kuyang'ana kummawa, koma sasamala Yesu. Tamvera, samalira Yesu, siya zonsezo, samala Yesu. Ndikuti samalira Yesu, ukapanga dele watheka wamwamba, watheka wamwamba. Haleluya. Believer, Yesu ni mphatso. Baibulo lina kuti Mulungu adakonda, atakonda adapereka. Mulungu adakonda, atakonda adapereka. Yesu adabwera ku dziko kuno chifukwa cha chikondi cha Mulungu, ndipo adabwera onga mphatso ku dziko lapansi. Mundimvaka? Yesu uyuyu ndi mphatso. Deri kamanena za Khrisimasi, tikukambirana za mphatso imene idabwera. Haleluya. Khrisimasi ndi mphatso. Khrisimasi kudziko kudabwera mphatso ya moyo. Khrisimasi kudziko kudabwera mphatso titatayika. Khrisimasi kudziko kudabwera mphatso dziko ikupita kuphompho. Khrisimasi, Yohani 3 verse number 16, Mulungu adakonda dziko kotero kuti adapereka, adapereka. Believer, ndimafuna lize khwerere. Nyengo ino imene tikukumbukira mfumu ya mafumu idabadwa, nyengo inoyo, nyengo ya Khrisimasi ino, ndi nthawi yogawana mphatso. Yesu adabwera ku dziko ngati mphatso, nafenso tigawane mphatso. Kumulalikira wina nthawi imeneyi ndi mphatso, kumpasa wina kena kake ndi mphatso. Khrisimasi, believer, nkugawana mphatso, kudya limodzi, kusangalala limodzi, kupemphera limodzi, kuchita zinthu limodzi, mphatso. Mundimva? Ngati mwaphikako kathobwa, agayireni anzanu. Mwagulako beef, agayireni kweni aneba. Party imene mwinayo pa nyumba pano kuti tikusangalala kuti mfumu ya mafumu idabadwa, zimene zimugayire kwa anzanu. Kugawana mphatso, kugawana mphatso. Haleluya! Atangobadwa Yesu, anzeru akummawa akuti adalondola nyenyezi kumene kupitibva tifikako. Ndi akuilondola nyenyezi ija, atampeza malo amene agona, adali ndi mphatso, mafuta a mtengo apatali. Adali ndi mphatso, mphatso. Khrisimasi iyi mudalise wina mkena kake. Nthawi zonse mumakonda kwambiri kubudula nokha, kudya nokha. Opemphera wa mtundu wanji? Khrisimasi iyi mudyeko ndi ena. Kudziko kuli njala kuno. Mukamadya mnyumba motulukani kuti panja pali ena Khrisimasi imene alibe nkaufa komwe. Believer, kudziko kuno anthu agonera mango, mango eneniwa, mango eneniwa, mango eneni awisaja, kuwaphika mango awisaja nkumadya mamawa, masana, madzulo, mpaka na mimba nkumapweteka. Ndimatilize khwerere, ana ayawe, tigawane mphatso. Ena amene muli kunja kwa dziko, ndimati ndikudandaulireni, tigawane mphatso. Khrisimasi imeneyi tigawane mphatso. Tulukani kumpandako, mupite mukaone anthu agona njala mmakwalalamu. Tigawane mphatso. Abwana, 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 tulukani mungoona ana ena dzovala alibe, amayi ena chitatuwa, ena maso achitalawa mkati. Believer, njala si zinthu. Kuseka kumakanika, kuimba kumakanika. Ndimati nneneno amene mumasonkhana, mukapita kutchalichi mukaona nkhope zina zagwa, sanadye kwa masiku 3. Chonde tigawane mphatso. Why? Khrisimasi mphatso, mphatso. Haleluya! Dzulo nimanena pano, believer, sindili pano kukambirana kwambiri za date imene Yesu anabadwa. Dzitichedwesa ndi dzimachedwesa, dzimachedwesa, koma chodziwika nchoti anabadwa, anabadwa, anabadwa. Endi oyera mtima kamumaweruza kamakuipirani, adangopangana tingakamkumbukire date iti kuti Yesu anabadwa. Pajambo Yesu adawuza ophunzira, chimene mungachimange pansi pano kumwambanso chamangika, kuteko chamangika, uteko mukutsutsa zinthu zimene kumwamba zimanga. Koma ndikachipembedzo kanuko ndi ii, ndiye mwachita kudzuka, mwachita kudzuka nako mpaka nakunyoza. Kuteko anthu akuchimwa naso, amba kunyoza anthu amene akusangalala ndi Khrisimasi, kunyoza, kwatukwana, sekuchimwako. Ndidzima ndidabwisa, kodi Mulungu achakumpembedza ndi uti wa mwano chonchi? Tikamadandaulira ena kuti mwina atembenuke, sitimachita chonyozana. Wina mandibwera ku inbox kwamba kundinyoza, kwamba kunditukwana: "Inu achale, inu, inu, inu mulape, inu, inu mukupita ku gahena, inu, inu chifukwa chani ndinu muli mbusa? Mbusa aliyense amene amase kuti ndi mbusa kupita ku gahena, chifukwa mbusa ndi Yesu yekha. Achale inu mukupita ku gahena." Inu nkumati, kodi moto umene mwaukoleza ku mtundu kwanu? Sinamuyankhe mpaka napano, sinamuyankhe. Mangomona ngati wopenga eti. Ndikhoza kulimbana ndi munthu wopenga, ndiye tonse tikhoza kuti ndi wopenga koka. Chifukwa chani eri eri? Chifukwa chani chomwe basi? Chifukwa chani muli mbusa? Aliyense amene amatcha kuti mbusa amene akupita ku gahena, amene akupita ku gahena, amene nkumati, ah, ndiye ma Mulungu amene amawerenga awawa ndi ati, Aja amatchedwa kuti atumwi, mpingo woyamba uja, onse aja china Petro uja pita ku gahena. Inu achale, inu muli pa mpingo mupita koma dziwanda kudziko kuno ndi amayiwerengetsa mipingo yonse kuphatikizako mpingo wanu. Aliyense amene amapemphera ku mpingo kwakuti ndi gahena, aliyense amene amapemphera ku Pentekoste yakuti, kutchula mipingo yonse. Amene mumapemphera inu ku Shire Revival, gahena. Inu amene mumapemphera inu ku Mtengo Fire Fire, gahena. Amene mumapemphera, gahena. Iyi gahena yake mamunga rusa ngauruzidwe. Kama werenga chani? Kama werenga newspaper? Kama werenga Baibulo? Ili kumangolimbana ndi sasi moti tidzuke tilalikire anthu kuti asiye zokhwima, asiye matsenga, atembenuke mtima, achoke ku satanism, atembenuke mtima, asiye zigololo, atembenuke. Tiulimbana ndi oti ali pa mpingo. Ine ndimakhulupirira kuti tikamati tasonkhana tonse pagulu, sitimapembedza dzina la mpingo. Kulibe mpingo ukakumana nkumati mpingo wathu akuluakulu ndi Cornerstone, ndikumati, "Cornerstone, timvere Cornerstone, Cornerstone, timadalira iwe." Aa, ndi dzina chabe. Timapembedza Yesu, timalambira Yesu, timakweza Yesu. Ndechimanimvesa chisoni ndichi, anthu ali pa gulupu kawo, ndekagulupu akapasa dzina, timati, ah, koma ndiye koma satana, anthu amambwambwanisa. Chabwino, mwasonkhana pa gulupu, mwayipasa dzina, ndiye mukupembedza dzina la gulupuyo. Achale, mulowe pa gulupu pathu kuti muphunzire choonadi. Ah, chiwanda chakunyanja. Sinamuyankhe mayi amene kamachita kumtuma ndi anzake. Nditi timene tiana tasikefa tikamalowa mmagu timangosokoneza gulupu, kusokoneza. Timakhala tambiri, ukatipanga remove timakhala ndi ma link, ukatipanga remove timabwerabe, kupanga remove timabwerabe. Amangofuna ndinene pano, nditi ziwanda, timangofuna kusokoneza, chifukwa chimene tatumidwe ife si chimenechi. Tatumidwe kalalikira uthenga wabwino, Mariko 16 verse number 15, kwa olengedwa onse. Anthu akatembenuka mtima tiabatize, zozizwa zilitsate. Ndetamba ndikunyoza wina kubwera ndikumangonyoza, chale inu mwakuti kutukwanatu, inu kumati uyu ngopemphera uyu. Timakumana nazo believer, ndi Ambuye adatiletsa kuti usamayankhe mafunso opusa. Haleluya! Ndi adzukanso nayo Krismasi, opembedza Krismasi kumoro. Ife sitikupembedza Krismasi ene, sitikupembedza 25 December, ah, ah. Koma tikunena kuti anabadwa, date yo sitikuidziwa, koma anabadwa. Kudziko kuno kuli anthu ena date yawo yobadwa samayidziwa. Makolo awo adafa iwowo ali mwana, chifukwa makolo adali osaphunzira, date saku. Believer, ndinene pano, mwina 3 quarters kapena hafu ya anthu, ma date amene kuti idabwera date isi imeneyo adangoyika ifa date yesikudziwika, koma chodziwika nchoti iyeyo anabadwa. Moti ikakwana date yawo birthday amasangalala, koma tsiku adangoyika nthawi ija yolembesa ma ID, kodi ndilembese date iti? Ehe, mwina ndi ku sukulu kapena ku chipatala. Makolo adamwalira kalekale, makolo adali osaphunzira, date yobadwa yeniyeni sikudziwika, ndiye umangoyika iliyonse kuti nanenso ndidzisangalala kuti ndidabadwa, nkuyika pa 20 December. Ndayika kwana 20, umasangalala kuti ndidabadwa, chifukwa udayika, udakhazikitsa. Ngati pa 20 po ena adalumana, sizikukukhudza. Ngati pa 20 po ena adapha chigawenga, tilibe nazo ntchito, koma date ya 20 yo ineyo ndinabadwa, munthu amasangalala. Ndiyetamverani, za 25 ngati padachitika chani, tilibe nazo ntchito. Amene mukuzigwiritsa ntchito ndinuyo ndi Mulungu wanuyo, koma ife tikamafika 25 timangokumbukira, si date lenilenidi, aa, just kukumbukira kuti Khristu anabadwa onga mphatso. I believe ndikulankhula kwa wina, chifukwa tiyana tasikefa timeneti tasokoneza anthu. Ma social media atumizatumiza, mwachiona chigawenga ichi, mwachiona chigawenga ichi. Ine mumaganiza kuti Yesu ndi chigawengacho ni ma date wo adayamba ndinda? Yesu ni mfumu ya mafumu. Asadabwere December nkuti Yesu alipo kale. Mumazidziwa zimenezo? Mumazidziwa zimenezo? Tisadanene kuti kuli mwezi wa December nkuti Yesu abadwa kale. 25 asanabwere nkuti Yesu atabadwa kale. Haleluya! Dziko langopomponezeka. Lero ndifuna ndikulimbikitseni kuti tikamanena kuti Khrisimasi kwa oyera mtima ndikugawana mphatso, kudya limodzi ndi ena, kukhoza kwavekako ena, kwachitirako ena chifundo, kuyima ndi ena amene nyengo zawo zili za panic, kutumikira Ambuye ndi chuma chathu mu Khrisimasi. Believer, believer, tigawane, tigawane mphatso. Kawagulira ena mafuta ophikira, tigawane mphatso. Kawagulira ena mango, tigawane mphatso. Kawagulira ena sobo, tigawane mphatso. Kamwagulira ena zitenje, tigawane mphatso. Ena mukagawa shuga, tigawane mphatso. Kutengana katimu kanu, tiyeni kumudzi tikagawe kumeneko shuga, mapaketi a shuga opereka mmamidzimu, tigawane mphatso, kukumbukira kuti mfumu ya mafumu inabadwa. Kamwaphikaphika mpunga wanu day yomwe ija ndikupita kumene kumakhala anthu ovutika pa laini, mkati mutatenga ma take away anu, kukutani, kupakula ndikupasa wina aliyense chiboda cha nkhuku mmenemo, ndikumaphwasula nkumamuza kuti Ambuye Yesu amakukonda, Ambuye Yesu amakukonda, Ambuye Yesu amakukonda. Kugawana mphatso ndiye Khrisimasiyo. Mundimva, believer? Khrisimasi sikuledzera, sikupita kunyanjanso, mundimva? Koma kugawana mphatso, kugawana mphatso. Mulungu adakonda dziko, adapereka Yesu. Mulungu adakonda dziko lapansi, adapereka Yesu. Ende adatikonda tili ochimwa, titatayika, titasochera, mabanja otayika, kupembedza kotayika, maukwati otayika, nyanga zili mnyumba. Yesu adaperekedwa tili ochimwa. Believer, mphatso, mphatso. Ndikufuna kuti Mulungu akupaseni wina pa mtima pano amene mundalitse Christmas imeneyi. Mulungu akupaseni munthu mmodzi kandi banja limodzi, akhoza khala mwina anthu 10 according ndi chuma chimene muli nacho. Mphatso, mphatso. Mtawuni mubwa ma Christmas tree bwanji? Mtawuni ng'ani ng'ani, pyeti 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 pyeti, hadi wene iliyonse pyeti pyeti, kanja mwenye ili pyeti pyeti. Christmas, Christmas, ng'ani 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 ng'ani, ma minibus ng'ani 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 ng'ani, ma stage kunja kwa dziko bwa, olo mundegemo ng'ani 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 ng'ani. Yesu mfumu ya mafumu, ndinenereru ine, andinenereru, ndinenereru ine. Yesu ndi mfumu ya mafumu, ndi mfumu. Kamumantenga ngati mwana Mariya, ndi mfumu ya mafumu, ndi mbuye wa ambuye, ndi kalonga wa mtendere. Dziko lagwedezeka, gwede gwede. Endi chitsimikizo, zinthu zatsika m'mashopu. Achitalengeza ndi Khrisimasi, ndi Khrisimasi, tatsitsa kuno, tatsitsa kuno, ndi Khrisimasi, ndi Khrisimasi, ndi Khrisimasi. Zinthu za mfumu ya mafumu yabadwa, dziko lagwedezeka. Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu tikuyamikani chifukwa cha mphatso. Yesu mudatipasa tili ochimwa. Yesu mudampereka kuti atiwombole. Yesu mudampereka titasochera, titatayika. Yesu mudampereka kuti atisinthe njira, tikwere iyi ya paradizo. Mudampereka Yesu onga pasipoti kuti tikaphatikiza chiprotocol cha chipembedzo chathu plus Yesu, tikafike moyo wosatha. Munthandize m'bale wanga samazimvesabe mpaka na pano. Thandizani dziko langa itembenuke mtima, ilandire Yesu, kuti pakutha moyo uno akadzukire mparadizo. Mdzina la Yesu amene ndapemphera, amen and amen.